Arkanor zominor mazé edún zedún házar házar maa boinore, báiyaindore, házar házar zora diye, tar nai? Zulum tar nai? Ehóno zulum gorer. Ó bazi ól, zara giyé, alhamdulillah, age to tará bout almora cíl gore. Ehón tará sair dolor fuain asé, ho dolor fuain? Hodún ettefak no óiye bóle, ettefak no óiye, ar hotá hoilé, ek dagottu ARSA maille, ar dagottu hore maibo, ARSA maille. Ettefak no óile, gumar mamar diri, ek gumar diri, eçagottú ARSA maribo, oçagottú ARSA maribo, eçagottú Islami Mahaz, oçagottú Nobin Songuru, sair gurupe sair dagottu maille, Mog bái háribo né? Háribo né? Ei hísabe, tarár fuare, tarár fuare, añáráre, mujahid hísabe, tarár fuare, zon óiyore, incállah, taráre bol dibolla, Arkanor zomin, imani hókumot salaibolla, añárar hók loibolla, maa boinore basaibolla, nizor dec, ar nizor decor mazé rokto dibolla, mane kuttaye more, bilaiye more, ciyale more, moge more, kintu taraye more, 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 Mogoriya, odo odo beraiyore de hóbor, no de? Hinduriye de, beggúnore de, kintu zara more, kintu kutta more, bilai more, Hindu more, Mog more. Zodi mora more, kutta more fán, bilai more fán, no moriyum, añára bagor bacca, Musolman ka bacca, sher ka bacca hai. Musalman ka bacca, sher ka bacca hai. Musalman kabhi nahi harte, piche nahi jate, kabhi nahi harte. Inshallah, Arkan aayega, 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 aa raha hai, kuch din baaki hai. Inshallah, main bhi taiyar hoon Arkan ke liye, mujahid ke liye, jaan dene ke liye, khoon dene ke liye, azad karne ke liye. Inshallah, main bhi taiyar hoon. Kaun kaun taiyar hai, haath uthana. Honne honne taiyar asó? Arkanolla hát tula foribo. Honne honne taiyar asó? Taiyar tulo. Arkanolla taiyar to. Nare takbir. Nare takbir. Nare takbir. Nare takbir. Al jihad, al jihad. Sabiluna, sabiluna. Sabiluna, sabiluna. Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zindabad mujahid! Zindabad mujahid! Allah añára beggúnore Arkanor zominolla rokto dibolla, maa boinore bodola loibolla, nizor Arkanot zai, nizor hók loi, nizor bidá, Islami hókumot, imani hókumot kaim goríbolla Allah beggúnore kobul gorouk. Ode jihad goitte, ehón laibo, jihad goitte tahajjud gora foribo, jihad goitte namaz pora foribo, jihad goitte amol gora foribo, jihad goitte dari táka foribo, jihad goitte muttaki ówa foribo, jihad goitte toblig gora foribo, beci buzurg ówa foribo. Jihad goitte Kuranot óile, hádisor mazé bout zaga dolil asé, Kuranot cáttan, yar oinno zagat asé, lagatar cáttan, doicca oinno zagat asé. Jihad goitte amol táka foribo, namaz pora foribo, harazi ówa foribo, muttaki ówa foribo, amol gora foribo, ina asé. Asé na? Asé. Toi zara namazi, ó bái, onora hoitte, zibaye boyani goijjo, ibare hoitte. Gat tere bak guriyo, hale hale, age hotá fúno, cúndor gori fúno, amolor niyote fúno, ze moulovi sáb ók, ze mastor ók, one hoiyo, jihad goitte, beggúnottú elóm táka foribo, namaz pora foribo, tahajjud gora, buzurg dari wala, buzurg ówa foribo, thík asé, ówa foribo, zara tahajjud wala, tara ere toblig sára boi táke, zara toblig wala, tara gajji wala, ikká no zai, ikká zai. Sila bere ere diya ta adu ke zai, toblig no za, hada ara toblig wala. Ere khushi hoi gela. Toblig Rosul toblig wala, Abu Bakr toblig wala, Umar Usman toblig wala, radiyallahu anhu, iba toblig wala, tara mujahid, ara toblig wala, bara cúru ara dehe de, fil habe re. Ken toblig sodo hoilla, tan na toblig faiye tara. Hé? Ikká ala hado, ore no doro bazi, ar bole no doro, ore ar kala, feli bato, eno guri. Bana ke ko na, hotá ar ko buzo na. Hé? Asé na? Hotá ar toblig wala, toblig mane hamdiyan, o. Kama kama? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Bálar hukum gora, burattú baza do. Ya bana bálar hukum gora de. Bura hamor baza de. Hote bura hamor baza di. Ene no. Bura hamor baza Rasidong, Busidong, Sontor, Bormar Mongdur mazé zalem ókkole Mog bagiye zulum gorédde rati dine, tarare basaibar daitto hár? Fulicor, armi, namaz, hár? Are kiyólla daki de, hár daitto? Fulicor daitto né? Talimor daitto? Indiyar daitto? Rohingya musolmanor daitto? Zaleme zulum gorer, Rasidong, Busidong, Mongdur mazé, Tan Bazar, Boli Bazar, raite dine zohor din zulum gorer, házar házar lac báiyore, ere nazar dóitte Bangladecor mazé, bediyare fulice dóriyore, kurar mazé gá nize tuliyore lac garai. Toi, hoddúr dur añára ere zai faijjum, kintu toblig wala, hella toblig no laibo, tui Islami toblig no goror, Rosulor toblig no goror, Abu Bakr, Umar, Usmanor toblig no goror. Tor toblig óilde suza toblig, hella toblig no, toblig mani óilde bálar hukum gora, bura dekíle baza don. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه الترمذي. Hozrot Abu Said Khudri radiyallahu anhu. Tui áte baza de, no farile zubane baza de. Hári kán no zai. Yar fore Bormar mazé zulum gorédde tarare basaibar zimma hár? Hár zimma? Aicca, añár Dhaka óilde de, añár Dhaka óilde de, niyaibar zimma age añár naki geramor bacá? Rohingyar bolokot óilde de, zimma age daitto Rohingyar naki geramor? Age Rohingyar. Age? Te hoddúr dur añára toblig gorí to, héçe tin toblig age bútore, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ore, subhanallah, ore, subhanallah. Hoddúr niya hoiye na, hoddúr toblig. Ek ka, ka, hé? Ó toblig wala bái, onora rediyo silla ere beci diyo, Arkanor mazé tin silla do, ó silla. Arkanor tin silla do. Toblig mani nize jahannamottú basa, onno zone jahannamottú, fura ummotore jahannamottú basabar cesta gora. Toblig mani nize yó bura hamottú basi ton, arek báiyore yó bason. Toblig mani nize yó héndilla zeddúr fare eddúr cesta goron, Bormar maa boin zulum gore, onno decot zulum gore, tarare basaibolla cesta goron, yián mani toblig. Yián mani ki? Toblig asé na? Naki misa hotá? Hé hísabe toblig wala bái, onora rediyo, onora rediyo, rediyo, hoddúr dur ki añára toblig gorí dibo, toblig goitte goitte dari cúr dóribo, tin silla wala beça, beri, beiman ói giyé, Kiristan zat gore, Musolman 100 din zat gore. Ere toblig kene dibo? Ó toblig wala bái, morkozor murubbi óite, halka zimmadar óite, komandar óite, beggún óite, toblig goitte goitte 7 bosór, 8 bosóre, ar 8 bosór óite óite tuáñrar beriyan uddí iman háram óibo, mone rakíba. Kiyá? Tuáñra kobza horíyat to goró na. Añára yá hon hár kobza? Hé? Kiristanor kobza. Sót hotá hoiyé. Ar Bangladecor kobza no. Honodin hoi no fariba. Kiyá? Ene hafani aladde hafaiye, boddani aladde boddaiye. Dari rakí baade toshkil gore. Aye, burha gán di baade toshkil gore, zara boni gora. Ere basibar ki nai? Rasta nai. Hé hísabe, ere ar toblig gora baze ne, ere silla diya bole tin silla do, ere silla do, Arkanor tin silla do, ere tin silla dile Arkanor tin silla do. Ere sob dibar uggwá goro, Arkanor maze goro. Hoddúr toblig dene mane bála. Añáre to toblig asá gorí onora illa toblig na. Beri hambul hoddúr beci toblig bála. Añí añára ki beci beci toblig bála. Bout din asá gorí, 18 bosór alhamdulillah. Añára ar toblig bála hoddúr. Kiyá? Toblig añí goittí kintu toblig goittí zotodin foijjonto jihad foros no óiye, zehón jihad foros óiye, gaddí ene rakíye bar óibo. Óibo. Toblig din bikká sala óibo. Din bikká. Ere toblig gorór de ki bole, zalem zulum gore, Arkan baf báiye, añárar hok no fela. Hé, ere, hé hísabe fariba to incállah. Fariba to beggúne to incállah. Allah beggúne kobul goríbo. Hotá mane hoóde. Hoóde jihad goitte ki laibo? Elóm laibo, nomaz laibo, tahajjud wala, zikir wala, toblig wala, dari wala, muttaki, thík asé. Ó, zara ze boyan goitte alem ibare hoitte, Maulana sáb. Ze boyan goitte mastor ibare hoitte, YouTube ot zara salu goitte, añár hotá gunor juab do. Tui to boyan goror, tui to bála manúic, córi bála boyan goror, tui ki asé na to? Juab do. Tui to tahajjud wala buzurg, ene goror boi zai re. Hé, fua bedu, tor onai dibi zai to, fua hoddúr zai hoddúr tui ki saiyos? Ki zuwab dibi hoó? Hoó na, bafottú bála baf nái. Yá aiyó, hoó de arekkán zuwab di, onora no zaiyó baza nái. Hoó de huzur, elóm ola zaibo thík asé, zara elómdar, zara moloi sáb, zara mastor sáb, zara daktor, zara boro boro elómdar, cíkkito, Ingilíc zane, Urdu zane, Arobi zane, Barmiz zane, hádis buzé, Buhárir ustad, Muslimor ustad, Tabligor zimmadar, boro boro tahajjud gora buzurg, hítara tobbiz sára loi eçé boi táke, tahajjud loi boi táke, eçé madrasa loi boi táke, hefzo loi boi táke, Tabligor kanti loi boi táke, duanor de market loi, boddo boddo madrasa loi boi táke, toi bal loi zaibo. Zuwab do na yá. Hono zaibo, toi bal ki diri? Toi bal loi hono zaibo. So aijja 8 bosór óiye, añí manúcor boyan gorí de. Oinno zone, hono hono mani, 8 bosór óiye, hér bútore boyan gorí de, hér bútore, cótor mazé 90 percent, 90 percent óde óde, ó duk gorí hade, bal loi giyé de, zin fara yar hoi. Honi giyé de. Beci bák cótor mazé 90 zon gorib gorib. Zatte pura ham fura, hite giyé de ar. Hode elómdar, kiyór elómdar ena? Elómdar no zorga, tuáñra bana mobailor mazé, ene bana bikor mazé hono buli ki? Bana video call ot, fonor mazé hoi hoi ere, hon dóro dahani goró hono hono, hát dóro tuli ahe. Nize bair no, o bondhu are kemon ta, hodai, moloi sáb zodi bair o, madrasa diya bair o, bolo. Namaz de kamra, imam sáb bair o, malda diya, onek gane ready. Hoó de kiyá, ek zagar mazé hoó de bóle, hoó de moloi sábore ite de bóle. Moloi sábe betturi boi táke, baf gori hái de giyó. Ek bere doroza kúli boi táke, boi táke. Huzur, huzur, ya 10ta baje dóre, biya gora boi dila, hoó de ite moloi sábe bóle, tuáñra gán gori. Ar ki goribo besara? Horon moye, last ot hoó de, añí horon de, horon de, horon de, last, añí horon de, muhabbot gori de, fasala diyo. Zettót moye biya diye, zettót moye paiye. Hé hísabe moye zaibo na, na matuwa. Ar ekka mata to bazi, 3 din na ki, tuáñra mata to bazi hísabe. Hé? Moye zaibo na, moye sáb zaibo. Ya, iyo. Moye sáb zere 10 zonor tu lage, zodi imam sáb baire, murtodi bisil dibo. Murtodi bisil se, dur, amir sáb baire, mamur dur, mamur dur. Zettót mazé madrasar ustad bair óibo, malda diya, sattor uore asé, 1200, sattor uore gan sabani murtodi. Subhanallah. 4,20,000 asé, alemor dóri, hola. 16,32,000 Rohingya musolman asé. 4,32,000 alem asé, giya, 20,000 alem gorí asé. Itara zane na? Henga, zane na? Hono hodi manúic henga haiye to, dam mone kore. Ar hát dóri. Haiba, haiba, tar mone ar hát dóri mone haiba. Ar haiba de ar zane. Mone kore gutar de dali, em babu gutar sara waz gore tara hoy. Imam Hussein bidi bidi police. Media wala bana bole. Yar mone hoy Imam Hussein. Hote mahabilot bul asé, gollot asé, dolil no de, ehón diba dolil no. Ken dolil no de? Bara dolil dilo mane ki? Dolilor dorkar nai ere. Zodi dolil só boyan gora foitto buli, to buli bara mimbarot boyan gori dilo. Bal manúic, gaddí handol loiyóre, al gore, ruwa ruwe, lobonor maj gore, héndilla bale. 5000, 50,000 alemor muúntu boyan no gore? Baba, baba, Kakaran morkozot boyan gore, Koksbazar morkozot, eriya morkozot boyan gore, héta hadis sóiyi niki? Kuran hoiye ne? Hoiye ne? No ho. Toi añí ka hoi fari? Dolil kiyólla diya foribo? Ami só to hoiye ne, Arkanot jihad foros óiye za foribo, moloi sáb, mastor sáb, daktor sáb, beggúnottún, héta Kuran Allah buli ki? Namaz. Yián mani buzá giyé de, hono somossá nai, tui Arkanor mujahidor ducmon. Tui Arkan no só, tui tiya só. Ki só? Tiya só, tui tiya hana bola boi dekko. Tai no paribi, ek din na ek din za foribo mone rakiba. Za foribo, kúciye kúciye za foribo de. Kiyá? Zar hók tattú lowa foribo. Zar hók tattú lowa foribo. Zara hoó, elóm laibo, beggín laibo, thík asé. Mujahid óite elóm lage. Namaz dóra, namaz dóra fore, amanot dóra fore, muttaki dóra fore, zimmadar dóra fore, zimmadar hotá bola fore, bout kessú asé. Toi zara elóm asé, zara boro zimmadar, zarattú elóm asé, tokwa wala, tahajjud wala. Allah wala, hítara ekzone no za. Buzurg boi táke madrasa, amir sáb boi táke madrasa, tahajjud wala boi táke Kuran. Zikir Mosjidor mazé táke mosjidor baranda, fir sáb boi táke hanga. Te bahandur no zahone debo. Hozur baranda giye, Bormar mazé dam mare de tará bordac gorí no fare. Mamuninde zaleme zulum gorer de, bála óileyo, taráttu bordac no óiye. Ítarar gór fura di fela, góror mazé mok bagiye age, bíçar mazé gór gore, gam hattol, gas, bíça beggín dór gorí dile, fúniyóre, zaleme zulum gorer de mamunire, bordac gorí no fari, elóm no táleyo, bal diye de, elóm no táleyo. Hoto huzur balottú fura ebar dahá di. Bormar mazé zominot ek góror mazé sát tokai asé, hoba, boi fore. Hér bútore uggwá bal, ar beggín more de mastor, ar beggín. Sairgwá malla gore madrasa, ar duwa eskulot sole. Ítara ki gore? Ítara amal gore na? Mole sáb ore dui bar dile, hér bar dile, mastor eka, cúyar bar ki? Sen mari mari, har boro hái beggín. Ói, ruka ka bal kene besara, híta longi honna, fara gai, odo odo dara dara tikka ga, goriyo thík nai, tar hanayo thík nai, itare, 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 tin hon sari itare dite suru. Hare, e bal moye, bal mor fidorore, su guri hái de mole sáb. Bangor fidorore, mastor óile, mastor óile bangor fidorore, ore beta bata bata bata. Ar misal tari ki? Ekzonore bata bata tuare du tara raga bata bata. Eh? Har fidorore? Nole eta bole sama dinto hoto. Eh? Har fidorore? Odone bahan ubba sinde, hite ruaruye, hite dan hatte, hite mori hite. Dal dobor mat goitte, mas saiye, gas katte, bañcor muza, zuke hori agagura rokto, 11 zuk asé, handole bañc ani beci, har mone mone, mone mone, hosto mone, last ottún ite, eilla murare, tuilla murare, hariyore, soman gori handole mare, ete bar gori. No goibo. Ar dolil dibar ki duro? Ziba Bangladeci besara bonna gori no fare. Hite tortaza, barica zorot bizi biziyore, murare, meli hariyore, ek mac meli hariyore Afgani yore. Hei gori ere al gori, dal lagai, e dal beci gore bonna gori no fare. Hai hai. More de mastor, more de. Hei zamin zuka hoite hare. Bangare. Mucé hoóide are. Kiyá? Ó Holindar bái, tui fonná goros. Tui fonná goros, fara no zas. Tui mastori fonná goros, eskulot fara no zas. Dine dine ruari mili haçi mas sai, dán haçi, raha din nai ore, odo hombol lore fara gile hon. Barwa, báiye, kiyá? Tui zodi zos, zuri di. A bái, ó tui dine dine Ar tui gura meri haçi ekcó de, gura ek kuri zaga yara meri haçi, tui ara meri haçi gum za. Ó ma, añí zodi gum zai, tare fara dile gum zaibo, na zai gum. E, moloi nore, firattu basa bolla, mastorre basa bolla, fara dile ore. Barwa, fira haye de, na zai fira haye, barwa, kula thaibe de, barwa. Gunari diye de, uje ode bol kala ere themba, aye ade mara mari diye, gunari diye de, barwa. Fottí zagat fira háiye, Bangla. Mucáre horaiye, Bangla. Zukare horaiye, Bangla. Horom zukare horaiye, Bangla. Héçe bútore meri haçi zaga niyaraiye, Bangla. Ruwari dán haçi, gura, goru, soli inore, soli lekkile, Bangla. Hodem guru, hodem mucár zaga tu duwa tu tuwai na bái. Hode ki hore, hode koriyo, tui na koriyo, hode ani guru murgi niki zuke guru. More bana Abdul Rahman huzur, Kasim, abar huzur mucá hoiye. Na, na, ekkán hela zade, tui zade na, hoda hore, mucá har muc, doilla nuaye, hare, doilla nuaye, hoda hela adi ase, hoilu. Mone mone hoda mas kore na, a, besara, hoda hoda dogan handol loi, lagi ugga loi, mura loi. Andaro, rato 10ta baje bolla bhai tuli. Gubin dhaka tuli ore tuli mustu ar mustu. Odo, odo hore, he mucin, zara yore, biya gore de bole. No, no, ar hotá tumi behar laibo, zin gora gora bahar gore, ar huzur goribo, ar hotá ila age bhullo, ino no huzur gore, no goribo inshallah. Hin furbe age. E Banglaye, fira hai, mustu hai, fani, dor gori ore lahasottun, beggin gori bahade, ehón beggin gori ore gori, he hisabe bole duk pai na? Duk faiyé né? Mastor hosto faiyé né? No fa. Hé dine sóori goijjé, eçé aiyóre sóori gorér, hosto fa, tará to ar karon mazé duk foribo. Hó sar, Arkanor mazé hoddúr goríbo, ere madrasa ekkán diye, kiyá lobba? Ó de Arkan iskul, ó de lobba diye mare. Ere madrasa ekkán, mastor hoódde, hoódde ere kiyá lobba, kiyá? Ere ar betor 25,000, private foraide 30,000, ere abar beci goríbo. Satro, satro beci de, abar beci de. Hotá mane beci de, hái de. Asé na? Asé na? Mastor no za, iskulor sóri private tiya ba. Mone mone tor madrasa, imamoti, sóri. Hé hísabe daktor no za, hoódde injection mane 150 tiya ba. 1500 tiya di injection mane mare de 100 tiya. Paracetamol diye, 15 tiya, tiya loi de, 2 mas, 4 mas, tar diye. Daktor tare 200 tiya ba, sar. Ei hísabe daktor no zar, tiya lalo, mastor no zar, tiya lalo, molisab no zar, aró lalo. Hé hísabe lasottún, egunor mazé dhak marer. Arkanor zominor bettúre, raite óile gúme no dóre bálattún. Hattún, añár lagai de añár gas, añí hosto gorí lagai de narikol gas, hosto gorí lagai de hattol gas, añí gase ham gorí, gura 2.5 mas, murar mazé gas baiyóre, dui tala gór bani dilam. Ar hañdóttu gas aniyóre gór bani dilam. Añí banai, añí hosto gorí zugore horai, fetor mazé bát no di, banai di ki? Zaga. Hén zaga, hén zomin, hén gór, hén bira, hén gas. Mog bagiye hái féler, añí ar bordac gorí no fari, no fari. Ó Moulana Imam Hussein bái, añáttu elóm nai, no tákileyó, furani bordac gorí no fari. Añí Arkan ailóyum, nodi cóhid óiyum. Hén gorí de baba. Horótti Allah Rosul, one no, one sói na Abdul Hasan. Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Al jihad, al jihad! Sabilullah, sabilullah! Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Rokto dibolla razi así, tarfore Arkan sáribolla razi no, Allah beggúnore kobul gorí louk. Hé hísabe elómdar zodi no za, mastor, daktor, onikka no za, beggúne boi táke madrasa, iskul sóri loi, toi baállun no za, honi zaibo? Zuab do na, zuab do na. Hone zaibo? Arekkán añí zuab diye eba. Góror mazé, añí boide añár gór, mar eçá utti ógor, eçá utti ógor, mazóttu ekkán gór bon goijjé, mazóttu ekkán gór, hono karone fure, gura gura bande guzore, niyoribar kina, doroza bon goijjé, niyoribar kina, giyal guri gura asán guri di, ki doroza tui ki goijjé? Ondor giyói, guzore, hé gunor mazé, ekzon hoódde niyai to zehón giyé, hé gunor ekzon niyai to giyé, hé, hé gunor hoódde, kiyá? Hoódde fire service óibo, kiyá? Fire service e speed e hoódde, machine di faní laibo, sarottú gorí niyai zaibo, kiyá? Tui no zas. Híte zatte balu loi, balti loi, kiyá? Dui sair zon giyé balti loi, ar zone balu loi, ar zone keda loi, hé re keda de balu gani dibo, fire service aiyér bole. Fire service? Hontú, hontú Kutubalongottú aiyér, Kutubalongottú fire service, ek dabi táki táki, tará na tuti furi ore, ar óibo na ki musolman óibo? Ó, elómdar bái, ebar zuab do. Hoódde moloi zaibo, mastor zaibo, to guala buzurgo, elóm asé de amanatdar, zimmadar zaite zaite, Borma Busidong Mondur mazé asé de, beggúnore zulum gorí ek goro goro. Toi zaiba de na? Toi zaiba de na mone mastor? Toi zaiba de na daktar elómdar? Hoódde zaiba de. Hoódde zaiba de. Hoódde fire service óibo. Hé tolla, balu loi fare, meçi loi fare, faní loi fare, balti loi, keda loi fare. Ze zeddúr asé, zeddúr asé, tui gora dibo. Niyai fela cesta gora dibo. Cesta gorar ar ham. Balu mari niyai fare dibo Allah. Subhanallah. Balu mari niyai fare dibo Allah. Allah. Ibrahim alayhis salam ore bole ói de. Beinga uggwá zaiye zai, buijjó né? Thík uggwá muti diye. Há, tui ene ki goró? Hoódde añí, ói niyai de. Ettór ói dhar, tor muti niyai do. Hoódde añí, ar asá gorí. Ki hoódde? Ki hoódde? Yián mari sakki de, añí ar asá gorí. Ki hoódde? Naba deba, no hoódde saya, itara hoódde, hoódde. Há? Ki hoódde? Añí Arkanor mujahidor sabuta, faáror mazé mucáre hora hora juddó gore, tarár sabuta. aláihis salamor baf hoólla kemot dórer, kintu gaye ki goijjé de? Muki diyóre Allaré daháiye de, añí Ibrahim aláihis salamor fokke, subhanallah. Yá aiyó, ó bazi ókkol, hé hísabe dala marileyó, faní marileyó, hé hísabe bal zaliyó Allah razi óibo, 11 bosór dolil asé. Bal zaliyó Allah ki óibo? Allah ki óibo? Razi óibo. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádis corif, onorár sámne direct dolil diyóre, ar to muki asé, to muhaddis sáb to aiyé to ar gomot dóre. Hádis sahih hon, guná asé né? Bangladecor Mizanur Rahman, zibar boyanot 22.5 lak manúice, hara, zibar elom fora to aró 42 ór boro, Dilwar Hussain Saidi sáb rahmatullah alaih, elomor father, buijjó né? Asé né? Boro boro alem, tará enguri mobail di Kuran loi fore, kobira guná asé né? Bare Imam Hussainor kaze asé né? Sai mane guná asé, osubida asé, tui mobail de to. Bossu naki? Añí ebar hoi, Hozorote Bara bin Azib roziyallahu anhu, Rosulor ekzon sahaba, Rosulor Bara bin Azib roziyallahu anhu, iba hoódde, يقول أتى النبي صلى الله عليه وسلم, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dháke uggwá fua aiccé, رجل مقنع بالحديد, en uggwá fua aiccé, ziba jihador fucák kinna, jihador fucák kinna, zera kinna, añí baade Rosulor hoódde, فقال يا رسول الله, ó Rosul, أقاتل وأسلم, añí naki jihadot zaiyum naki musolman óiyum? Ki hoó? Añí naki jihadot zaiyum naki musolman óiyum? Hé, zetó hoiyé, hé hísabe hadi ki no óiyo? Ki no óiyo? Yahudi, musolman no óiyo, jihadot no óiyo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tohón juwab diyé, Allar Rosule, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosule hoódde, أسلم ثم قاتل. Tui age musolman ó, yar fore jihad gor. Kiyá? Musolman ó jihad óile, musolman ó zodi cóhid óile, jonnot óile, cóhid óile, no óibo, mora óibo de. Hétolla age ki ó? Musolman ó, hétunor maze sahai fua íba, ziba aiccé íba, hétunor فأسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolima fori Rosulor ador musolman ói giyói, hétunor maze ثم قاتل فقتل. Yar fore zai jihad goitte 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 cóhid ói giyói. إنا لله وإنا إليه راجعون. Hétunor maze kessú sahaba hoódde, ya Rosulallah, híba namaz no fore, híba bal. Buzíle ya? Híba namaz no fore, híba bal. Híba ruza no rake, híba bal. Ya Rosulallah, híba ruza no fore, namaz no fore, tahajjud no fore, toblig no za, bana zaire cóhid óiye de, kolima foijje de, híbare ki óibo? Tohón فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمل قليلا وأجر كثيرا. رواه البخاري. 2808 nombor hadis. Hé hísabe, onorare ki hoiyé? Rosule ki hoiyé? Añár sahaba íba namaz uggwá beci fori no failleyó, ruza dóri no failleyó, toblig zani no failleyó, híba zodi elóm cíki no failleyó, tin killa hári no failleyó, híba kintu ham goijjé de hom, suwab faiyé beci. Mujahid, sahaba íba jonnoti. Alhamdulillah. Sahaba íba ki? Jonnoti. Añí hoódde Rosule hoiyé de. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hozrote Abi Huraira radiyallahu anhu, Hozrote Abi Huraira radiyallahu anhu, Rosulor ekzon sahaba, híbaye hoódde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم، المجاهد في سبيل الله. Allar Rosule hoiyé de, tinno maincóre Allattú saájjo gora Allar hók zimmadari. Subhanallah. Hámaká gora foribo Allattú, Allar zimmadari. Hér bútore ek lombor, المجاهد في سبيل الله, zará Allar rastar maze imanor jozba loi, iman kayem goríbolla, ma-boin zulumottu basaibolla, Islami hukumot banaibolla baire. Subhanallah. Dolil diya bái na? Hozrot Ibne Abbas radiyallahu anhu, Rosulor sahaba Abdullah ibne Abbas radiyallahu anhu hoódde, Rosulor zubane hoiyé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإذا استنفرتم فانفروا. Tuáñrare zettót mane jihadot dhakaibo, tuáñra ikká ikká lori laiba, héddurot baire. Subhanallah. Hé hísabe, to zodi no buzé, hé hísabe zodi muhaddis óibolla, moulovi óibolla saá táile ar kam laibo na? To bekkún moulovi zabo de, moulovi óibo no zane, mastor no zane, elomdar no zane, ar kam laibo na? No zane, ar kam laibo na? Hámaká elomdar dorkar nai, alem laibo, mastor laibo, héne bal elomdar dorkar. Bal elomdar dorkar. Ehóno cóto maze 90%, ar kam maze bou fore ar kam da, ar maze. Last to de besa. Arkanor zomin banai dito hone. Awami Lig. Óre ba, no mata na, ehón raitto faháradari goríbo hone? Kemba mane Soholuddin raitto húkumot zaibo hone? Bangale, un mane gúm zade. Hoto hosir beggín Bangal óiye. No mata na, e tuáñra Bangal manúic zará asó, guccá óiyo. Bái, onoré Allah jonmor dibo, zodi Bangal zane, onoré ekzone fare na, tahóle. Sudda házare hoto dui tahóle zane. Tahóle na, guccá óiyo bái, no ma, muhabbot Allah óiye de, banda dile bái. Añí ebar Kuranor ayat dóri di. Hoto huzur, hoto huzur, añára dolil no di, alem ókkole hoó de. Ki no di? Dolil no di, alem ókkole nize maze, añára Kuranor maze boyan diye. Sura Nesa, 5 lombor fara, 4 lombor sura, 5 lombor fara, 4 lombor sura, Sura Nesa, Nesa mane maiya manúcor nam, iba sura Arab to sore, 95 lombor ayat, 90, 4 kuri 10 lombor. Buzó na baba? 4 kuri 5, 4 kuri 15 lombor, 4 kuri 15 lombor. Tóile buzíle ar nai. 5 lombor ayator maze hoó de, Allah subhanahu wa taala, لا يستوي القاعدون من المؤمنين. Honodin borabor no óibo musolmanor bútore. Honodin borabor no óibo, no óibo musolmanor bútore. غير أولي الضرر. Zina, yián fore óibo, uccá óibo age. والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Ér bútore Allah subhanahu wa taala zanai de, غير أولي الضرر mani honnúa, zibattún añdá no, atun no, lein no, gun, mani mutamuti hosora. Ziba hoçé zai fare? Jihadot zaile ham no óibo, ítara baade. Ar un zodi hoó, añára eçé táiyore jihador suwab faiyum, Allah hoó de zibone no faibi. Zibone, لا يستوي القاعدون, honodin no faibi, من المؤمنين, ó mumin tuáñra. Zará legattú zin uzor asé, ín baade honodin no faiba, hon tarattú dahá de, في سبيل الله، والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. Zará zane de mal loi, hoçé bari giyói. Allar rastat bari giyói, tarattú honodin tuáñra no óiba, no óiba, no óiba. Ene zodi raitbor tahajjud goró, mujahid gun zani yó, mujahidor moto suwab óiba. Subhanallah. Honodin borabor no óiba, لا يستوي القاعدون. Allah hoiyé Kuranot. No óiba, yar fore hoó de, toi mujahidor lá arekbar mozbut dá. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة. Allah hoó de, zará Allar rastat bari giyói, zan loi, mal loi, bou fuain diboni bari giyói, Arkanore Islami hukumot solaibolla, maa boinore basaibolla, taralla bole, Allah فضل الله المجاهدين, Allah bole, taralla modot goribo, tarar man sommat Allah barai dibo. Alhamdulillah. Honodin no hoibo, kiya, على القاعدين درجة, hattú dam beci, boi tákile tor mujahid, dam beci, boi tákile muhaddes, dor buzurgo, jedi baba, tar goribar dam beci. Subhanallah. Ar Allah hoiyé de. Ar tar 5-6 minit asé, ar tu zara asé, tora goribar zara. 12 ta hoiyé gelo, 45 minit. 1 minit agur dole ekdam. Hé hísabe ar bar to, onora guccá no óiba, monot kosto no niba. Allah subhanahu wa taala bolen, añára kosto bar gori di, Sura Tauba. Ki nam? Mota bole, dolil no de, bole tola, 10 fara, ho fara, 10 fara, 28 nombor ayat. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. Ó imandar, يا أيها الذين آمنوا mani baf bagi na? يا أيها الذين police. يا أيها الذين army. يا أيها الذين awam manúic. يا أيها الذين آمنوا mani ó imandar, zedún لا إله إلا الله محمد رسول الله kolima modde añí tuáñrare hoóidde, Allah hoóidde, ما لكم, ki óiye tuáñrattú, إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله, tuáñra zettó baáre to Allar rastar maze jihad goríbolla, Arkanor nam mare, mujahidor nam mare, tuáñrare baáre to óile, zaite óile, اثاقلتم إلى الأرض, tel marotte engori boi tákos ká? Ar din ar hoile. Tel marotte sibidori, sim card sibidori, data sibidori, abar uzu sai sai, boi ká tákos? Eta esposto dolil. Dolil no di hoódde tola aze ditai. Mone goro hoódde ar tui hoódde. Hé hísabe, dui nombor ayat. Accá, iba aró asé. Arekkán hoódde, أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Allah yar fore hoódde, ó banda, tui tel mal loi, racon loi, data loi, Moulvibazar market loi, duan loi, zun asé sóri loi, injur sóri loi, madarasa zun asé, in loi, loi tui razi ói giyós niki? Ahérator bicí córo mone goijjós niki? Killa razi ói giyós de? Arkan no laibo, tottú zonnot no laibo, hono de. Allah aró asé de, kiyá no zai? Abar ei tension de. Yar fore Allah zanai de, hoó de añára no zaiyum. Imam Hussein tara zai goi, añára zai goi, cóoror tonzim, bilar tonzim, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Ya Rasulullah, 29 nombor ayat, sura Taubar, 97 sura. Hé 29 nombor ayator maze hoó de, إلا تنفروا, zodi no zas, añára hoó de, añára hoó de, añára hoó de. Hé zinda hoó de, zetun tar hoó de, ki hoó de, uzur hoó de, añára hoó de. Zodi no zas, إلا تنفروا, zodi bair no, Arkane dham marer, mujahide dham marer, ARSA ye dham marer, zodi no zas, إلا تنفروا, bair no, يعذبكم عذابا أليما, ettór gozob diyum nai ze gozob sóiyo goribo. Héçe yiánor foila gozob óilde, bouwe hoibo de tore no sai, tor sam kura giyé, añí noiya noiya zale sai, direct hoibo de giyé. Hone, hoó de asé na, cúndor beçi, Kiristanor zati beça loiye, beça dure, zina gora. Gora asé na? Bisar diye fulicore. Ji, bisar diye hare? Bisar diye hare? No mato na. Bisar diye hare? Hada, onora to mone doc taka no. Hé? Tohón bisar diye fosasonor asé, ar bou iman hára banaiye, dát dóribo te balo goribo. Ki hoibo diye? Dari galiya, dát dóribo, te balo goribo, beçattú laggi beri diye, híbattú kilta laggi beri. Erar bazar bana fure, ar kane dure dhoro, te balo laggi na, no mato na, dát no mare, hé to na hoó de, إلا تنفروا, zodi bair no, zodi bair no, dát no mare, ya héçe no za, Islami mahaz no za, no mato na. Ó mahaz no mato na, Islami mahaz no za, ar Musolman no za. Ehón sair guruf sole, hon guruf sole? Arkanor maze sair guruf sole. Buzó né? Héçe, ARSA, ARSU, Islami mahaz. ARSA, ARSU, Islami mahaz, nobi guruf. Ar onno guruf asé, añí nam no zani, e sair guruf fuain diye, héntu ar ekzon sóiyi uggwá ARSA fuain diye. Hone? Zibá gondin age giyé, kintu hoó de huzur, añára yá bát hár, ekkán bidiyo diye, ki diye? Bole, héçe zaite, toi tuáñra bát hár, tuáñra hon mara, hoó de fara tara fore huzur, ere, añára to ehón za foribo, ibá ARSAr fua, hoó de huzur, añí Islami mahaz, ibá ARSUr fua, hoó de fua, ibá ARSUr fua, ibá Islami mahazor fua, añí ARSAr fua, hoó de huzur ibá Nobi Yusufor fua, añára sair guruf, ehón alhamdulillah, ek dambur tole tákiyore, Mog bagi loi juddó gorí, subhanallah. Hé hísabe, toi ítara bana, accá, Arkanor zomin gaga, ARSU no, no, gaga ARSA, gaga Islami mahaz, gaga Nobi Yusufor fua, zedún átiyar dóijje guruf zedúne, zedún guruf átiyar dóijje, bana tarar né? Arkan bana tarar né? Hé hísabe tarar fuare zanolla toiyar né? Zodi toiyar no, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. En gozob añí cúni faribo. Yar fore, ويستبدل قوما غيركم. Zodi tuáñra bair no, añí en odur mujahid di beçaiyum, zina Arkanor zomin. Zina Arkanor zomin, Allah bizoy goribo. Yar fore Allah subhanahu wa taala zanai de. Yar fore hoó de Allah, ولا تضروه شيئا. Tuáñra honikka mujahidor hóti gorí no fariba. Hono dolor hóti gorí no fariba. والله على كل شيء قدير. Hó, hó. Modot gorí hó. 40 nombor ayat, ibá hoó céc gorí diyo. Sura Tauba 40 nombor ayat. إلا تنصروه فقد نصره الله. Allah subhanahu wa taala hoó de, ó bonda, tuáñra zodi honikka zara dol Arkanot giyé, zara dol Arkanot giyé, añára ARSAre modot no goijjum, ARSUre modot no goijjum, añára Islami mahazore modot no goijjum, Nobi Yusufore modot no goijjum, hono gurufore modot no goijjum, tara loggúi, tara giyé ga, tara Arkanot giyé ga, morot goi, hé zodi hoó de, Allah hoó de, إلا تنصروه, zodi no goro honikka modot, فقد نصره الله. Asmanottú añí modot gorí, inshaAllah. Subhanallah. Allah modot gorí.